wathi wambona ubaba Masango, wambona uNehana, futhi kwabafike belapha bekuphazamisa ngendlela ufocus eqotho ayizukusaphi lo ayizukusaphi koko iza kususa suvuma sukuliba thula mabena alo mazwi ndiyabonga abangekayiboni le nto basazoyibona nditsho kwaba besizwe sikababa Masango beze kule ndawo bezokufuna ukuphila bazakufumana ngoNtatha uMasango nangomama amen thula mabena amen ngalo mazwi nam andiqalela ukwenza made inyama yona ikhathele ngenxa yemisebenzi emininzi nesekhaya ndiyacela ngalo mhla we-24 nange-25 ubaba Masango aphakamisa iflegi yakhe kwelo lizwe lasedwest ngoba akho nto sibhetele ngayo akho nanto sinayo koko sithemba abaprofiti thula mabhena sicela lo msebenzi basiphe nabantu abazawubaya apho abavulele indlela abasuka kwindawo ngendawo uze bathi xa befike kuloo ndawo leyo kungabikho siphazamiso lo msebenzi uqhubeke kakuhle ngoba besibobani ezinto zenzeka sengekho nabazali nasendindodwa nasekhaya andisenayo mntu onondixhasa athi umntaka mama thula mabena amen ndikhalaza uba banomama bayazi nabakuthi bayazi ukuba le nto mhlawumbi ndingayithwala